ГӀалгӀайчохь самбон турнир дӀайоьдуш дуккха нах вовшахлетта спортан комплексехь. Цунах лаьцна хаам бо шен Telegram-каналехь «База» зорбан гӀирсо. Цо дийцарехь, вовшахтасадалар доладелла гӀалгӀайн, нохчийн спортхошна юкъахь. Бахьана хӀун хилла билггал хууш дац, амма буй-тӀарийна юкъаозийна хилла спортхой а, хьажархой а, цхьаболчу хаамашца тренерш а. ТАСС агенталло бинчу хаамца, конфликтан декъашхой сиха дӀасабаха аьтту баьлла турнир дӀахьочу спорткомплексан кхерамзаллин сервисан белхахойн. ГӀалгӀайчоьнан спортан министралло бинчу хаамца, девнехь дакъа лаьцначу нахана юкъахь лазийна а, низамаш лардарчу органаша жоьпе озийна стаг вац. 30% герга белхахой 15 эзар соьмал лахара алапа оьцуш бу Нохчийчохь. Цу гайтамехь уггар гӀаддайначу пхеа республикан юкъахь пхоьалгӀа меттиг дӀалоцуш ю иза. РИА Новости агенталло бинчу талламца, Оьрсийчохь 15 эзар соьме ца кхоччуш алапа долуш бу 11% белхахой. Уггар ледара хьал ду Къилбаседа Кавказехь. Цигахь уггар лахара белхан алапа оьцуш бу Дагестанера белхахой, 34%. Цунна тӀаьхьа ю Кхарачой-Чергазийчоь, 33%, ГӀалгӀайчоь, 29, 36%, Къилбаседа ХӀирийчоь, 29%, тӀаккха Нохчийчоь, 28, 37%. Бинчу талламца догӀуш, 100 эзар соьмал лакхара баттахь алапа оьцуш бу Оьрсийчуьра ялх регионера белхахой. Буьйцуш бу Сахалинан, Магаданан мехкаш а, Ненцийн, Ямало-Ненцийн автономийн гонаш а, Москва а, Чукотка а. Нохчийн Республикан сийлахь артист цӀе елла Супрунова Алисина нохчийн куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Оьрсийчоьнан телевизионан «Керла тулгӀе» проектан декъашхо хилла Петарбухера Супрунова Алиса гӀаръелира Нохчийчохь вевзаш волчу бардан Муцураев Тимуран дахар, сихалла йиша лекхначул тӀаьхьа. ХӀинца цуьнан репертуарехь дуккха а ю нохчийн авторийн эшарш. Шайна юкъахь Цураев Ӏаьрбин гӀараяьлла йолу «Нана» цӀе йолу йиш йолуш.